Kuia haere ake ana koe, ka hoki mai nā mahi o mua. He kawakawa kai konā. Tērā rākau nā rā he kāramuramu. Āe, matipō tēnei. Huri atu ki tērā taha ko te matipō. I mua nei taku mahi ronoa, kei te whakaako tonu ahau ki te rārana. Te rārana harakeke, te rārana kiekie, te rārana pīnao, Te rārana kuta. Kei te mau tonu i a au ērā tikana, kei te mau tonu i a au nā tikana o taku koroua a Rua Kēnana, kei te mau tonu au nā tikana i whānaihia mai ai. Pai ana ki a au te hora atu taku aroha ki a rātou, ki a mau, hei orana mō tātou mokopuna, tamariki, ranatai.